to go for the next 3 minutes. Aka ipine jwale re ipinela morena Jesu jwale. Se re sa ipinele kopo ya ka jwale se re ipinela morena Jesu yona pinela hape. Basuri Bibili sabona rito bala Bibili mesero ka jeno re amoela bare baore keni kereke le bona ba le marangrang ba le Facebook modimo wa khotso a le shona fatse ho hle mo le bona teng modimo wa khotso a le shona lo fatse ba go le ba haufi le lona ba sa utlwi Sesotho empa re a leboha ha o re shebeletse morena Jesu Kriste ya bobe lona ba utlwa Sesotho le kopa le share page ya rona le batho ba bantle re na tefele ke sebeletso wa ka jeno Molaetsa wa ka jeno
o tla o hlonolofatsa modimo wa go tswa bogwe ke kopa re meng ka maoto re shebe buka baahlodi ke kopa mme gore ba le buka baahlodi kgaolo ya 16 taba tsena di hana o tloa pelong yaka modimo tsa di khutlisa hape le hape baahlodi kgaolo ya 16 amen ke kopa re ba le temana ya fela temana ya 28 Judges chapter number 16 and the 28th verse. Akore ba le yona re mabele. Samsone a hweletsa ho Jehova a re, Morena Jehova, nkgopole hle. Oh, ho Modimo matlafatse ka jeno fela. Ke tle ke pheteletse hang fela mahlo a ka a mabedi ho Bafilista. Amen. Ke kopa ka bua le lona ka mantswe ya reng. Ke rata tumelo ya Samsone. Empa ha ke rate thapelo ya hae. Ke rata tumelo ya Samsone. Empa ha ke rate thapelo ya hae. Ha re kwa le mahlo ke etsa thapelo. Ntate ya le bodimo. Lentswe la hao le ba le molemo fela. Ha le bolelwa ka tshusumetso le tlolo ya moya o halalelang. Empa ha le bolelwa ka botho ke motho le fetwa letere e bolayang. Ntate lentswe la ha motho a le bua ka boyena ha le thusi mang kapa mang. Ke kopa o ha o ihelehle hore le ka jeno nke ke le bue ka mo le buang ka teng ka tshusumetso ya moya o halalelang. Ka lebitso la Morena Jesu. Amen. Amen. Ke kopa re dule fatshe. Re na le sehlopha sa barapedi ba o sale re na le bona ka weekend. A ke tsebe gona ba se ba khutletse maputso kapa ba ntse ba le teng. Ba khutletse modimo a khotso o ba itse hantle ba bile le rona weekend ena yohle ne modimo lona ka mantswe ya reng ke rata tumelo ya Samsone. Ke na le bothata fela ka thapelo ya hae. Batho ba bang ba na le thapelo e ntle fela e sa tswakwang ka tumelo. Empa Samsone yena o bile le tumelo e ntle empa ni tswakuye ka thapelo e sa ntshwareng hantle nna e re bua mo D Makutsoane. A tswalwa morero wa Modimo. Samsone e bile mpho ya Modimo lefatsheng. Mme ke kopa o tsebe hore taba ya tswalo ya Samsone e ile ya ikgetha hobane le soka le ba le motho ya tswalwang batho. Le tla mputa ke ya kae. Tswalo ya Samsone ne ikgetha hobane Modimo na beile morero wa ona ho Samsone a le mong. Empa ka mora bophelo ba Samsone ha nako di phethehile Modimo o rometse Morena Jesu. Jesu a fihla a tswalwa ka morero wa Modimo. Amen. Ya re ha sa tswetswe ka morero wa Modimo a be a re go batho e ka kgona motho a tswalwe la bobedi. Hantle Jesu o ne a re ha o ba mokreste o amohela Morena Jesu e le morena le mopholosi wa hao ho cancelwa ditaba tsa tswalo ya hao ya pele o nka tswalo ya Modimo. Ngwana e mong le e mong wa Modimo DNA ya hao ha e sale ya lefatshe lena fela o sona le ya Modimo o sona le ya Modimo. Jesu o sale ka wena ka mantswe mang ke batla tswela bobedi o apere kganya o apere maatla
mantswe a mang ga gona ntho e bitswang ngwana wa modimo ya madimabe ke re ga gona ntho e bitswang ngwana modimo ya madimabe ngwana e mongwe le e mongwe wa modimo bebele bo kenya ba Efese kgaolo ya pele e re hlohonolofaditswe ka mahlohonolo ohle a moya mahodimong ke batla o tsebe kajeno le haeba ditaba tsa hao mona le mona di tsamaye hantle ke kopa ko o jwetse hore ke mabakanyana fela la pele e ka nna ya ba hobane ga o so itlhokomele o lokela hore le pele o lla o re modimo a bontsha mathateng ke kopa o ko tjhentjha thapelo o re modimo bula mahlo a ka modimo le pele o nkgolonofatsa bula mahlo a ka ke bone mahlohonolo a o sentse ke phela ka hara ona ke bone bophelo ba o sentse ke phela ka hara bona ke bone tlholo ya o sentse ke phela ka hara yona ke bone kganya ya o sentse ke phela ka hara yona. Amen. Jale Samsone o na ikgetha hobane modimo o na beile maatla ka bo yena ya ba Samsone bomme le bontate jwalo ka motho e mong le e mong o hlolwa ke ntwa. Samsone a wela matsohong a sera sa hae Bafilista ba mo tshwara ya ga ba se ba mo tshwere a sa le matsohong a bona a sa ikarabella ho bona modimo ya lokileng a sebeletsa Samsone ya mo phoqileng. Le tla nkutlwana ke re ke kopa o bue ntho eo ke batla be ke lokise ka pele o se ka utlwa ka ke o fa license ya ho etsa sebe empa ke kopa ko o jwetse hore mohau wa modimo le ha motho a sa wetse sebe mohau wa modimo ha o tjhetjhe o ntso o setse morao hobane morero wa modimo ke hore o swabise Satane o boele o tia hape o kgutlele tumelong. Mohau wa modimo ke hore ha Satane a o tshwere le tsona modimo le fihle le bule le tsona Satane jale o tswe ka matla a fetang a pele ka boholo ba fetang ba pele kgaolo ya modimo e be bophelong ba hao ho feta pele ka nako sepina modimo a ka o hlwela wa ditjheleteng modimo a ka o hlwela lenyalo la sisinyeha modimo a ka o hlwela wa tlala malwetse empa ha e kare ha malwetse a tletse maemo a le mabe ya ba wa ikgopola ba re ke tla tsuwa ke ya ho ntate modimo wa rona. Haleluya. Mogana Jesu ntse mohlala ka ngwana ya lehlasa ho no rerelwa di-backslider ra moo ngwana no ha ka tla utlwa ho ntate ha ka ba dula ntsa lla ke ha ntate ha ngwana no a tsamaya ke ha ntate yena a ya moleng a lo reka apolo tse ntjha ke jetsa batho ba kwinehileng hore modimo o reketse bopaki bo botjha modimo o reketse pina e ntjha modimo o reketse ntho tse kgolo ke jetsa baruti ba seng ba sareri hore mohlaka wa modimo o na le brand new anointing bakeng sa hao wena kgutla modimo o sa o emetse hobane o wa tshepahala. Ntate ke ha ya shopong a fihla a reka diaparo a reka dieta a bolokela ngwana wa hae. Ho na le ba mmametseng hona jwale ho na le matlotlo o emetseng ho na le mehauelo eo o emetseng ho na le lereko leo o emetseng wena etsa ntho e le nngwe tlotloga e nwele boelana le modimo wena etsa ntho e le nngwe boelana le modimo bane o ntsa o emetse. Samsone awa ya ba Bafilista ba ntsha mahlo a Samsone. Ring amen. Yena nakong sa hae
ha na tshwara mofilista o na sa montshe mahlo o na mmolaya. Amen. Samsone ha tshwara bafilista o na qeta ka bona, empa bona ha ba motshwere modimo a hana ha ba ka qeta ka yena. Na le ba sa nkutlwa, empa la le sa nkutlwa jalo ba ba lona mona le ka jeno Satan o tsa botsana le mademona hore na ho tla tswa gore bonso di teng, hobane modimo ha nne ka wena, modimo ha nne ka wena. Samsone modimo a hana, Samsone a phela matsohong a batho ba wena a ba bolayetseng batho. Ya ba banka Samsone ba lo mmeya diseleng sa bona. Amen. A sena mahlo o tlo bone modimo, ke nna modimo e. Ke ha ba beya Samsone diseleng ho fihlela ha moriri wa mo o kutile o mela, le ha moriri o so metse ha ba bone. Delile o ba jwetsitse hore motho ena hore maatla ya moriri, empa yena moriri o metse fela ke ha modimo a etsa ba eso re sebeletsa modimo wa diphiri tse makatsang. Ka ha ba ntshitse mahlo a Samsone, ke ha modimo a ntsha mahlo a bona. Bona ba sa bone Samsone ho no metse moriri, ba ema ho fihlela moriri wa hae o fihla leveleng ya matla a hae. Ha matla kgutlile kaofela, moriri o kgutlile, ke ha ba etsa mokete, ba fihla ba kopana, hobane jwale mamela ka ha jwale o ntshuye mahlo, a ke ba kgona ho ba lelekisa, a ke ba kgona ho ba batla, a ke ba kgona ho ba bona. Ke ha modimo a etsa hore bona ba bokellane sebakeng se le seng. Ba bang ba lona mona ke kopa ko jwetse ho na le ntho tseo modimo a ntse a di bokeletsa bakeng sa hao. Ke ho na le ntho tseo modimo a ntse a di bokeletsa. Number 2 ile ke o jwetse ha ba qeta ho tlala ka tempeleng, ebe ka jwale Samsone o tlo tloleha hobane ba bangata. Athe modimo na ba thabeditse pele hae, meleko eo modimo ya atamesa pele hao ho tla ishuna dintwa tseo modimo tlo nna bolela. E re ke o jwetse ho firifirona ha se bopaki ba hore ntwa eo hlotse, empa mo firifirona ke bopaki ba hore Jehova o promotile, Jehova o tlo sebeletsa. Ke rata tumelo ya Samsone, e seng thapelo ya hao. E itse ba qeta ho tla hothi le marena ba Filista kaofela ba kena ka tlung. Ha ba se ba kene, ke ha bona ba re Samsone a latwe a tlo bapala. Motho e sale a le bolaela bana ba bolong sa simele ba tlo bapala. Ke ha ba molata re ngamen, le motho a molata ha sa bona hore motho na o sa le kotsi. Ke kopa ho announce o so le kotsi. Ka le peng ka moo, mosebetsi moo, business moo, o so le kotsi. Mademona a tsietsina, Satan o tsietsina. Hallelujah, o so le kotsi, o so le kotsi. Ke ha batla le ha kena monyako, ha ana mahlo, ha ba bone. Ke ha le bona ba sa mmone ho sa le kotsi.
wena o mogolo o feta Satane ya lefatsheng. Ko jwetse matla a wena a feta meleko e lefatsheng. Wa tseba ha o ka betefala, wa tseba ha o ka dumela, wa tseba ha o ka tia pelo, ke re o hane meokgo e fologa. Ha meokgo e wela fatshe e tšwetso le meokgo lona welang fatshe, nna ke a phahama. Halleluja! Ke rata tumelo ya hae seng thapelo. Itse ha ke ka mo a sa tsebeng, ka mo a qala mokeng a sena mahlo jwalo. Ke rata tumelo ya hae. E reng amen. Ke rata tumelo. Modimo a biatamela. Nke ke be Samsone. E reng amen. Ke na le nna ka teng pele. Ha ke na mahlo. Ke na le nna. Ke rata tumelo ya Samsone. Itse ha ke aba nkise pela dipula. Hona mo ha re sebetse pele, hona mo ha re sebetse pele, ha re sebetse se ba ra feta. Samsone o na qala o kena ka templeng ya Bafilisti. Hobane sa le lwana le bona. Potso ya ka ke na, Samsone o di sebela ka dipila. Ko jwetse ka 2024 o tlo tseba dintho tseo sekolo se cellphone tsona, o tlo tseba dintho tseo batho ba se ongetsang tsona ka 2024. Mahlo a Jehova a tlo buleha, o tlo bona lehlohonolo mo ene ka ke bomadimabe, o tlo bona matla mo ene le mefokolo, o tlo bona tsholo mo ene ho hloleha. Halleluja! Lebitso la Jesu. Abari nkise Samsone ise utlwa moyeng hore tempeleng ho na le ntho tse tsheheditseng. Nkise nthong tse tsheheditseng. Ke kgona bane ba mane ba uma papa ba re se le ha qadile ba mo phela motsong. Itse ha fihla mo a yang teng, ke rata tumelo ya hae. Ha fihla mo a yang teng, ke a re motho o ntsa motho o ntsa sena mahlo, ntsa sa bone, ke a re ntlohele. A re ntlohele, ke mo batla jeno. Je sa batho ba o tlohele. Je sa motho ba o tlohele. Ba je se o tla bona message wa. Ya batho ba re wena ha una tšhelete, tlohelela. Ha o ruteha, tlohelela. Ha o tsije, tlohelela. Halleluja! Ha una batho, tlohelela. Tlohelela. Ha o lenyalong, tlohelela. Ha una molekane, tlohelela. Halleluja! Ha una degree, tlohelela. Ha o tsebe o rera, tlohelela. Ha una hahao, tlohelela. O dula mo o hirileng, tlohelela. Ha o sebetse, tlohelela. Ha o mofutsana, tlohelela. Ha una di-connection, tlohelela. Ha una madi a morui, tlohelela. A re tlohele. Ela ke a kgona eno hore motho o ke se ba sa bone. Ha re ke mo tlohele o tlo etsa jwang? Ke batla ho etsa Modimo. It's okay ha ba o tlohele. Ba dumella ba o tlohele. Hantle Modimo o sebetsa haholo ha batho ba o tlohetse. Hantle Modimo o etsa ntho tse kgolo ha batho ba o tlohetse. Hobane ha batho ba o tlohela, yena wa o tshwara. Ha batho ba o finyella, yena wa o atamela. Ha batho ba o lebala, yena wa o hopola. Ha batho ba o cancela, yena o fa counseling. Ha batho ba o hlaba, yena wa o hlabolla. Ha batho ba o dia, yena wa o phahamisa. Ha batho ba o bolaya, yena wa o phedisa. Ntshwele
eo ba sa e bonang. Ba sa e bonang. Ke di nga ba? Isa ke na ila. Ke ha se profito. Se re sihla hodima. Ke ha moya wa tseno. O itse hodima. Ke ha a rera e fangetse. Ha ke a dipula. Aba e matse. E ba o. Ntshwayetsa ke re buikile mo ntshwayetse mo ne re sa tseba nna le lo ke tsebana ka lebaka la baba mona o kgona sole mabutleng empa o tshwanetse ka lebaka la baba mona o kgona le sile lefatsheng empa o tshwanetse o tseba dumedisa o tsokopana le sona ba rumela ditshokolosi ba o tshikela maraba ba o tshikela mamina empa o tshwanetse ka lebaka la Samsone ha e bapela dipilara ke a re bophelo ha bo tšheleteng bophelo ha bo metswalleng bophelo ha bo politiking bophelo bo ise ha etsa pontsho ya sefapano ha etsa ka ha Jesu ha fihla sefapanong a o tlotse matsogo itse ha neela moya ke ha lefatshe le sisile lefatshe la reketla Samsone ha ema mo a etsa pontsho ya sefapanong ke a tjhankana e reketla ke a tjhankana e wela fatshe bibele re batho ba Samsone ba bolaile lefung la hae ba fika ba wa bolaileng ha sa phela jwale ke ka Molaetseng wa ke ka tabeng ya ke rata thapelo ya hae a tumelo ya hae a ke rata thapelo ya hae Samsone bo mme le bontate ha kena dipilareng a bua ntho kotsi o re o ho jwalo mo hopole mahlo a ka ba ntshitse ba patadise a re modimo ntho se ba nkentseng tsona kopa o ba patadise kopa o profita ka jeno ntho se ba o entseng tsona ba tlo patadise ba tlo patadise hobane modimo se phetetso ke ya hae wa bona ba sele wena walla the time is coming Jehova wa patala empa ke na le bothata ka thapelo ya Samsone o re modimo ke kopa o nthuse ka jeno fela ha re utlwaneng ka pele ke ya pele ke mo ke sebetsa o se a metse moriri tlolo e kgutlile ntho e siyo ke mahlo fela ene matlana se mahlong matlana le selekane sa ile modimo yena o mo kgutliseditse moriri yena o ke kopa ho lwana tsatsi lena fela ho nna thapelo eno ka sekgowa Samsone o limita modimo o re be ka jeno fela a thi modimo ha re thusa ha re thusetse ka jeno fela modimo ba tla o thusa ya botsofadi modimo ba tla o etsa dintho tse kgolo Samsone a re seng ka jeno fela maobane ne ke ba bolella ka tente ka mona ke re thapelo ena Samsone na ke rapele na ke re modimo a nsebedise ha ke sale motjhanyana tjenana fela ke batla modimo a nsebedise le botsofading ba ka ha ke batle ka jeno fela ke kopa ka 2024 ske wa limita modimo tumela modimo bakeng sa ntho tse kgolo
modimo a nsebedise ka jeno fela ntse ke kgona ho qhoba e seng ka jeno fela ke batla nsebedise le mohla e tla re ha ke kena ka kerekeng e tla be se ka tenteng tla be se le ka hara auditorium ha ke kena ka auditorium ke batla ho kena tje a kana motla kerekeng ba re e ha ke ke sela meno e seng ka jeno fela ke batla ke le moputso ke modimo o lokile wa tshepa ke kopa ona wa ba sa boneng matlong bila matlo a lona ka lebitso la Jesu ba sa tsebe ho tsamaya emaudi ba hulutse ka lebitso ba ya batla lebitso la Jesu ha se ntwa ka jeno fela Samsone ka jeno fela na ke no e seng ka jeno fela ha di ba go lebitso la Jesu ha ke rate thapelo Samsone amen nna mo mele mo dai ha ke se thapelo modimo ko le na ile ka no e seng ena fela e seng ena you are the helicopter asa ile selfie you are the helicopter ke ipitele tsipa go ba ye ke na tu e be ke na ke kereke matemena ba ya di piniki kena e seng ka jeno fela tu ba na ko re modimo esa ba ka jeno fela always celebrate we so easy maatla sa khutile bophelo bo sebele tema ke a profita ka jeno moriri wa kereke sometse maatla kereke a khutile ba hawa modimo o khutile ke tlo sala la sala ke sala tena ke tlo sala la sala makoloi a tlo sala la sala makoloi a tlo sala la sala ela kereke ba hausa le tena seiba e le tena ba hausa le tena hallelujah Samsone ke habe ya modimo bothateng a re ka jeno fela ho na le bafilisti ba Samsone ba le sio ka holong ka bona ba o lokela ho le bana o lo lwanela Israele ho bona ha o re ka jeno Samsone o re modimo a felle mo fela Samsone a limita modimo ke go bua le batho ka jeno bana ba rona ba rapela o tlo mo tshwantsha re ko nna se ke modimo ya ka mpantwa di ka morenyana tse pedi fela ko nna se ke modimo na ka mpa diketenyana tse 10 fela dumela modimo fita ke tse 10 dumela modimo fita ke a re se pedi dumela modimo fita o kenela ka 20 to bakara 2024 dumela modimo ka tshotse kgolo thapelo nyana tsena tse shibisa go go modimo ka mpa se go nyana fela gore ne ke mafumu ne ke mekiting ne ke marianele ne ke situmetse ke bakale biso la Jesu mayo mo tumela Samsone o tsaka le biso la Jesu dumela modimo ka santo tse kgolo e re amen o para pela modimo mpere tsone seo nka fana nka tsona mpema tseo nka fana nka ona mpere tšhelete tseo nka fana nka tsona mpema simo ao nka fana nka ona dumela modimo bakeng sa ntho tse kgolo ke re dumela modimo
kontra ka lebitla bona le one day ke be ke ditse fase amen ke khathetse ke tsofetse bale sekolo sa ka le sona se mathamo ke sona se rena ke tone se mutile ke kopa motshare nona ka le bitso la Jesu tlosa di-limitations yo modimo o dumela bakeng sa ntho tse kgolo ba ba monatsa ke modimo ha ka mpa nthusa fela se ba se ke re mpe ke kena sefane fela se ke re nka fela lona Afrika mona fela se ke kutlwa sefofane ke kopa o dumela modimo re ha ke batla sefofane ke batla ke change ke fihla airport ke tswe airline nyena ke airline nyena ha ke khona hinyengwe ha ke tswa Europe ke batla se ke re ka mona 2 days ke fetela America ha ke fihla America ke batla se ke re ke tlo dula ke fela ke fetela China ha ke fihla China ke re ke tlo dula ke fela ke ya India ha ke fihla India ke re ke tlo dula ke fela ke ya Australia gore take ka we work it tshitsa tumelo ya hao tshitsa thapelo ya hao tumela modimo ba ke sa tse kgolo ka di bitso la Jesu ka re ka motho go fela Samsone ka jeno fela moriri wa Samsone so metsi bo mmele bo ntate Samsone o shwele di ba Filista setopo sa Samsone ne se sa tshwane le mohlane helwang ba Filista ha nelo ba Filista o na sina moriri empa o shwele moriri o so le teng a sa tsebe modimo o so boelane le yena ke kopa o profetela motho e mong ka jeno moriri wa hao so metsi ha ke tsebe ke bua le mang moriri wa hlo ya o so metsi maatla sa khutle se boela ha o sa le moswaruwa ha o sa le lekgoba la ntho eo maatla modimo a sebile mo bophelo ba hao modimo a hanne ka wena o ska shwa hobane ho na le morero ka bophelo ba hao tswa dintho tse o tshwereng tlohela ntho tse o tshwereng ema ke rata tumelo ya Samsone ho na le motho ka mo ho ba le nkutlwa hantle ho na le motho ka mo mehauhelo ya modimo e modimo hao modimo batla o sebetsa ka bophelo ba hao modimo batla o blessa batho through you modimo batla o lwanela batho ka wena you are a blessing empa o tshositswe ke ntho tsa maobane Samsone all he could think of ke hore ba Filista ba ntshwere a sa bona le hore se ke suile matsomo a ba Filista my hair is back my covenant has been restored I'm a different person right now ya ba onsa re ka jeno fela ke re bona le motho ka mo modimo o hlonolofaditse modimo sa o lwanetse modimo sa o thusitse tlosa di-limitations beya tumelo ya hao e feletseng ho modimo e molemo wa kwa le mahlo a hao ke kopa le tjhefise pulpiti ena re tlo rapela ke batla tsatsing ke batla ho rapela le batho ba reng moruti Makutsoane o bua nnete ne se ke le matsohong a ba Filista empa modimo hanneng se ke phela tje ho tseba modimo fela Samsone could not even understand rona ba ntloetse jwana go e kana ke le matsohong a bona kobane modimo na le morero ka Samsone modimo na le morero ka bophelo ba hao modimo na le morero ka bophelo ba hao tlosa ditekanyetso
mo dumele le Modimo, mo tshepe le Modimo. Ke batla motho ya re moruti Makutsoane ke nna motho eo. Ke paki ya poloko ya Modimo, ke paki ya sireletso ya Modimo, ke paki ya paballo ya Modimo. Ke ne ke le tjhankaneng ya mafu, ne ke le tjhankaneng ya bofutsana, ne ke le tjhankaneng ya mahlomola. Empa ha re bua nnete, ke a utlwa hore ke latuwe, ke se ke tswile seleng eo. Mona mo ke teng, all I can do is to showcase the power of God. Selenyane yona teng ke tswile, selenyane a di khapa ke tswile, selenya o hlobaela ke tswile, mo ke hloka fela hore ke dumele Modimo jwale for greater things, for my breakthrough. I'm not under any curse anymore. I want to talk with you because I know. Ke batla ho dumela Modimo, ke batla batho ba re ke batla ho dumela Modimo. Ke go potsa selo sa ho tlo rapela. Mohawana ko bone, mohawana ke o bone, mohawana ko bone, ke o bone. Ke nnete ka le tabantse di le boimampa, mohau ka ra 2023 ke o bone. Le sona Modimo lona ke le bone. Mohawana ko bone, tlo rapela. Ona ka o paka. Like a carrot, be man sekilla, Matsolan sanity, Empa how to selling and kill Baba Bashir Subio. Now I survived. Samsone Empa to a Makutsoane. Matsolan sanity, Empa make it. Jelekibata utumela Modimo. Ezinka jeno fela Modimo. Throughout 2024, to go on and to the to Samsone Empa jeno fela. Maatla sante muriru sometse Empa jeno fela. To go be mo le mo ya fete simo. Usinaka. I want to repeat. Usinaki. Muruti Makutsoane bua hamonate ha o tsebisele ke le nkayo. Muri wa Samsone o metsi a le seleng. Muri wa Samsone o metsi a le matsohong a dikga tsa hae. Muri wa hloya o selekane sa hao. Semetsi o le ka ra matsoho a dikgapha tseo. O ka ra matsoho a maswalo ao. Hallelujah. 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 Now when you are Samsone so busy, Bafilista babona. Mademona habone la mntu masawuthusisa. Satan has even la mntu masawuthusisa. Mofihlela wena o dumela. Jere khanya motho o bona ha tsweka bophelo ba hao. Bomme ba ka di bontate ba ka di kgeltse di tsaka le bana beso. Bibele re Modimo a se motho la ka isa le shano. Bibele re Modimo ema ka mora lentswe la hae o le phethahatsa. Bibele re Modimo a se motho la ka isa le shano. Mohau wa hae o duma bophelo ba hao hona jwale. Di go seni mona ke a rapela hona jwale. Wena mo dumele hle. Eseqetho pulong ya hao. Ho ntho ke fumana mosiana ka jeno. Ke a pele le yona. Ke a utlwa le ba bang mona. O no so jalo ka Samsone.
Uno so utlaka wa kwana, uno so re Modimo qetellong tje. Ha o qetellong, o qalong ya dintho tse kgolo. O qalong ya dintho tse kgolo. Selekane sa Modimo se tiile ho feta dintwa tseo di lwanneng. Ntate, ka lebitso la Morena Jesu. Ntate Modimo, ka lebitso la Ngwana wa hao Jesu, ke kopa mohlolo o etsahale hona jwale. Ke kopa mohlolo o etsahale hona jwale. Maatla a tsusitseng Kreste mafung a theohela hodima bona hona jwale. Mehaoelo e meholo ya Modimo e fihle ho bona hona jwale. Re roba matla bohanyetsi, matla o sedumele, matla dipelaelo ka lebitso la Morena Jesu. Ntate, ke a rapela mongwe le mong ya leng mona, bula mahlo ya moya jwalo ka Kalibe a le 8 years a le ho Joshua Mphethabaena. Le bana ke a rapela hona jwale ba fuwe sepiti sa ho batla dithaba, ba fuwe sepiti sa ho batla dintho tse kgolo ka lebitso la Morena Jesu. Maatla Jehova ba tshware hona jwale. Maatla Modimo ba tshware hona jwale. Maatla Modimo ba tshware hona jwale. Maatla Modimo ba tshware hona jwale. Produce fihla bona hona jwale. Ba fola dikelelong, ba fola dipelong, ba fola meleng ya bona ka lebitso la Jesu. Ntate, ke a rapela noka ya hlohonolofatso e phalle maphelo bona hona jwale ka lebitso la Jesu. Ka lebitso la Jesu. Mokgathala o tsamaya, ho tepella ho tsamaya, mefokolo e tsamaya, mafu a tsamaya. Tlhomo ya ho halelela jwale. Nka taolo hara bona moya wa ho halelela. Kena hara bona moya wa ho halelela. Amai molemo moya wa ho halelela. Moya wa halelela amai molemo. Pomele bontate kopa re dumele Modimo hona jwale. Letsoho la ona le ho tlohile. Letsoho la Modimo le ho tlohile. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. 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 Satan uhluthu wathina. Matawa mujilo wathina. Satan uhluthu wathina. Uhluthu wathina. Satan uhluthu wathina. Jesu Kristu uhluthu waithina tabaye. Waithina tabaye. Waithina tabaye. Waithina tabaye. Tumele Modimo. Kopana tumele Modimo. Kopana tumele Modimo. Kopana tumele Modimo. Hallelujah. Mafu a tsama hona jwale. Ke re mafu a tsama hona jwale ka lebitso la Jesu. Mafu a ho tlohela. Mokgathala wa ho tlohela. Bophelo bo felletseng bo kgutlela ho wena. Nthola la fatshe bo kgutlela ho wena. Morero wa Modimo o kgutlela ho wena. Ho ena dinata pele ka mona hona jwale.
le dinatla mona ha o qetelle mo qalong ha o kwali kona modimo a o bilela ntho tse kgolo o sa topaka dintho tse kgolo tse modimo a tlo di etsa o sa bona dintho tse kgolo tse modimo a tlo etsetsa tsona hobane yena wa tshepahala ebile yena maobane ke yena ka jeno o tla ba yena ka o sa feleng. Ntate ke a leboha moya o halelang ke a leboha ka thuso ba fileng yona ke leboha ka maatla o ba fileng ona ke leboha ka tlhonolofatso ba hlonolofaditseng ka yona ke leboha ka dikarabo tseo di faneng hona jwale ke leboha mehaolelo e tshwetseng bana hona jwale ke leboha maatla a tshwetseng bana hona jwale ke leboha direkule tshwetseng bana hona jwale ke a rorisa morena ganya lehlonepho tsa hao ntate ba boloke ba etsetse ka mahabo mangata ka lebitso la ntate le la mora le la moya wa hala le la amen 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 o bale ka tshepo le ka tumelo ke kopa o ye ka tshepo le ka tumelo ke kopa o ye ka tshepo le ka tumelo